warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati yang pertama peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan ke langit pertama sampai kepada langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman saja sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemuan dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi kita, apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Ujar Nabi, sembahyang 50 waktu 50 kali dalam sehari semalam. Ujar Nabi Musa, umat pian kada sanggup karena hidup sehari semalam cuman 24 jam. Kalau dibagi rata 50 kali sembahyang 20 menit sekali sembahyang. Asal 20 menit sekali sembahyang, kada sawat bemasak lagi. Hanyar menghidupi kompor hendak bemasak, belum menggurak banyunya, azan mati pulang kompor. Sembahyang pulang sidin hendak ditinggalkan sembahyang loko meledak. Aina imbas sembahyang hidupi pulang kompor, hanyar menggurak belum dibuat beresnya, azan pulang kabila makannya. Mun aur nang menjarang banyu manjang, yang laki kesian juga, hanyar menculup silawar hendak tulak ke kabun begawi, azan pacul din pulang silawar penggawian, sembahyang pulang, imbas sembahyang culup pulang silawar penggawian, azan pulang pacul pulang, akhirnya silawar penggawian rapid culup pacul pak. Kada sawat dipakai begawi, yang kasihan nasib kaum kada kau beli ke rumah lagi,
dijamin kaum tuha di dalam masjid. Asal mengancing lawang, teng jajam bebulik pulang. Ada kawa bulik ke rumah. Ujian Nabi Musa kada bisa, minta kurang. Ringkasnya, akhirnya Nabi menawar. Tertinggal 5 lagi. Yang 5 nih kada kawa lagi ditawar, harga mati dah. Setuha apapun kita, selama akal masih normal, setuha apapun kita, semasih nyawa ada, maka sembahyang kada kawa ditawar. Kada kawa lagi sembahyang berdiri ketutuhaan berduduk. Kalau berdiri, kalau kata jurembak berduduk. Kalau berduduk kada kawa jua bisol taimbai pacah 6 biji di burit berebah. Berebah kada kawa behiring. Behiring kada kawa isyarat mata. Isyarat mata kada kawa ingat di hati. Di hati kada kawa mati. Artinya Pak, sembahyang sampai ke mati kada ada tawarannya. Siapa orang berani meninggalkan sembahyang 5 waktu tanpa uzur? 15 macam siksanya dalam hadis. Di antaranya kaina di alam kubur disiapkan ular. Yang ular ini bila mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Panjang ular itu perjalanan sebulan dalam kitab itu. Kalau kita berjalan dari kepala ular bulan Rajab, bulan Sya'ban hanya sampai ke buntutnya. Kira-kira panjang ular itu kepalanya di hadapan Masjid Al-Falah, buntutnya di higa rumah Ayu Tinting. Jauhnya. Itu yang disiapkan. Maka itu kita memperingati Isra wal Mi'raj, kembali memperbaiki sembahyang yang kita lakukan agar betul-betul sembahyang ini dapat memelihara kita daripada tersalah cakap, tersalah perbuatan. Satu. Yang kedua, kita malam ini memperingati haul Abah Guru Sekumpul dengan harapan agar kita ini dapat menambah mahabbah kepada para ulama, wabil khusus kepada beliau ulama yang warasatul anbiya. Mudah-mudahan dengan peringatan ini termasuk bahagian memuliakan ulama warasatul anbiya. Karena kata Nabi, akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Paman akramahu faqad akramallaha wa rasulahu. Ujar Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya mereka ulama itu pewaris para nabi. Maka barang siapa memuliakan ulama, sungguh ia memuliakan Allah dan Rasulnya. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda-tanda ulama warasatul anbiya ada 2. Yang pertama, apabila dipandang menularkan manfaat, menembus ke hati sehingga melihat wajah sidin hati damai. Makanya yang sawat semasa awan sidin, bila melihat wajah sidin kada sama, awan wajah kita kada sama. Berceramin kita, kada bergetar hati kita. Tapi kalau memandang sidin, menularkan manfaat. Ulun pas haul tadi, alhamdulillah, ulun dapat masuk ke musalla sidin. Pertama ulun di sab ketiga, malihatakan nang diputar tuh, ulun jam 5 lebih masuk. Kan ada putar kaset beliau tuh. Ulun melihat sidin tuh seakan-akan sidin masih hidup. Sampai wafat, gambarnya tuh kalau dipandang menularkan manfaat. Makanya gambar sidin tuh sampai ke Kuala Tungkal no kami sana, yang suka dengan pengajian rata-rata beisi gambar sidin di rumah tuh. Ulun ada gambar sidin ganal.
mungkin hampir semeter kurang sedikit 80 cm mungkin. Sekalinya ada bus material beilang ke rumah pakai mobil Pajero, melihat gambar abah guru itu, uja sidin memanggil supir angkat gambar itu. Diangkatnya ada beizin kada? Caka betakon boleh lah minta guru, ada jopang ni langsung cop angkatnya. Ulun berdoa mudahan kada talus. Sekalinya pas, caka tahu ulun tambahi sejari lagi. Kada kau masuk ke mobil tuh. Begitu orang tuh terpesona memandang wajah sidin tuh, sehingga hendak memiliki di mana-mana. Ulun di Banjar ini malah lihat juga di rumah-rumah kawan adakah gambar ulun. Soalnya sikit-sikit bergambar, kadang bersilpi. Ini kena tadi bergambarannya. Sauting dan di besohnya. Kalau lihat, makanya malam ini kita bisa bergambaran gak di besoh juga. Ulun lihat ada senunuhan ada tuh di simpang 4 sana tuh. Behujan bepanas kesian. Pantas ulun bila bulan Rajab, bila bulan Maulid agak meriap dingin awak. Batuk taros kada nyaman. Rupanya gambar ulun behujan bepanas di sana tuh. Ini nak hujan pulang ya. Ini bisa meriap dingin pulang ulun nih. Berarti kita nih belum termasuk warasatul anbiya. Kenapa sidin itu bila dipandang menularkan manfaat? Kenapa? Karena amalan sidin membaca Al-Quran, sholawat dan zikir. Itu pang diulang-ulang sidin. Rupanya orang yang membaca Al-Quran itu hati menjadi lembut. Ulun ada melihat di YouTube tuh. Sidin tuh katanya kalau bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Sama dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bulan Ramadan 60 kali khatam. Makanya karena Al-Quran masuk ke dalam jiwa, hati lembut, nangapa aja kebaikan hinggap, nangapa kebaikan tumbuh, napa nang kebaikan nyambung, karena hatinya hidup. Orang hati hidup tuh otomatis nyambung. Kenapa lampu hidup? Karena ada santrom. Jadi orang hati hidup ini napa aja kebaikan langsung nyantrom, berikit. Kayak tanah tuh kalau inya lama, tanah itu subur, ada gambutnya, nangapa aja ditajak tumbuh. Batang hobi tanjak tumbuh, nisan ditajak tumbuh, kemudian kangkong ditajak ke situ tumbuh. Kadang-kadang kada ditanam gin kangkong ditimbai tumbuh juga. Kadang-kadang dihirai orang, bulan Rajab behira, bulan Sa'ban tumbuh cabai. Kenapa? Sebab karena nang behira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik. Begitu behira keluar bibit cabai sepaket awan pupuknya. Apa kada looh pohon cabai berayun buahnya. Makanya kita kalau ke kabun ada melihat cabai banyak orangan perlu dipertanyakan. Kalau nya ditanam tentu bakawan. Artinya orang kalau hatinya sudah lembut berkah Al-Quran, dihina orang kebaikan nang keluar. Kada bakal membalas dengan kejahatan. Itu tanda ulama warasatul anbiya. Dicela orang sidin kada membalas, dihina orang sidin kada membalas. Itu tanda ulama warasatul anbiya. Kenapa kada membalas? Karena kejahatan kada ada di dalam hati sidin, makanya kada membalas. Pilornya kada ada, kayak mana membalas? Ada di zaman dulu kiai warasatul anbiya, dihina orang berenai sidin, kada ada memelawani, kada membalas. Santrinya panas, santrinya kada tahan, peguruan dihina terus. Datang ke rumah guru, izinkan kami membantai nah. Atau mun kada pian gunakan hak jawab. Kalau pian ini kada salah, balas saja muridnya. Ujar guru, kayak apa aku nak membalas? Kejahatan tu kada ada di hatiku. Kenapa nang keluarkan barangnya ada? Aku hendak mencaci inya, menuntut balas. Di hatiku tu kada ada. Nak membalas kayak apa?
kada bersignal. Signal hendak berbuat jahat itu kada ada. Kenapa? Karena hatinya lembut, berkah Al-Quran, bila dipandang menularkan manfaat. Itu dalam hadis kayak itu. Ada hamba Allah dititipkan oleh Allah, kalau dipandang pasti menularkan manfaat. Satu. Yang kedua, tanda ulama warasatul anbiya. Bila sidin bercakap menusuk ke hati, langsung masuk. Makanya ulama warasatul anbiya kalau bercakap, cakapnya tuh nikmat didengar, nyaman didengar, nyaman dipegang, nyaman diamalkan. Apa sebab? Karena katanya ulama warasatul anbiya itu ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan. Ittihadul ilmi wal amal, bersatu ilmu dengan amal. Makanya cakapnya menembus ke hati. Karena sidin bercakap dari hati keluar ke mulut, menembus hati. Kita kadang bercakap di mulut, di hati berlawanan. Kalau sidin apa nang di hati itu nang keluar. Di zaman dulu ada namanya Kiai Hamid. Kiai Hamid ini alim luar biasa. Lalu semasa itu ada bibini datang ke tempat Kiai Hamid membawa anak yang masih haloi. Anaknya ini kebiasaan suka bakucup uyah. Pagi bakucup uyah, tengah hari bakucup uyah, malam bakucup uyah. Mamaknya khawatir ini ada kelainan. Kalau bermasalah dengan lambung, karena uyah itu tajam. Gigi aja kalau terlihat banyak makan masin, lakas jepuk. Ini kalau lambung jepuk berbahaya. Datang ke rumah Kiai Hamid, minta dinasihati. Karena mamaknya tuhuk dan memadahi, kada mau nurut. Datang ke Kiai Hamid, ojak bibine, Pak Kiai, ulun ada hajat, tolong pangpian nasihatiakan. Anak ulun ni suka bemakan uyah. Jakir Kiai Hamid, bawa bulik holo, bawa bulik. Kaina ujasidin minggu hadapan hanya kesia pulang. Sudah sampai minggu hadapan, datang pulang bibini tadi membawa anaknya, hendak minta dinasihati. Lalu Kiai Hamid bercakap, jar Kiai Hamid, nak, ikam jangan lagi bakucup uyah, ikam jangan lagi malumo uyah, karena kada baik hagin kesehatan. Burikan, alhamdulillah anaknya kada lagi mengucup uyah, masih menurut. Jadi nang umak ni melihat anak kada lagi berkucup uyah, lalu datang ke Kiai Hamid, hendak menyampaikan terima kasih berkat pian memadahi anakku kada lagi mengucup uyah. Cuman sidin penasaran, kenapa Kiai Hamid nih kada pertama datang hanya menasihati, kenapa maka bertempo minggu hadapan? Bertanya apa sebabnya? Ujar Kiai Hamid, bagaimana ulun hendak menasihati anak pian waktu pian datang? Kenapa? Karena ulun gin jasidin katuju jua bakucup uyah. Jadi kayak apa ulun mematihi anak pian? Ulun aja ngucup uyah juga. Nah seminggu ini ulun ampih bakucup uyah. Sudah ampih baru ulun menasihati. Berarti dari hati ke mulut masuk ke hati. Itu ulama warasatul anbiya. Kita kalau bercakap cuman di hati kita kada sesuai dengan yang dicakap tadi, maka cakap kada masin. Kita berjual obat kurap,
atau berjual obat panau di simpang jalan pakai mic, obat panau manjur, obat panau manjur, sekali ulis panau hilang. Tapi seorang berpanau di gulu jarang menukar. Kalau obat pian manjur, kenapa pian berpanau di gulu? Jangan menjual pulang. Contoh barang adalah kok monnya manjur tentunya kada berpanau. Tapi nya berpanau. Nah, kita ini menyuruh orang banyak beramal. Seorang penguliran, kayak apa orang hendak memakai? Makanya ulama warasatul anbiya, kalau dia bercakap, kita turuti pasti bermanfaat. Kami di Kuala Tungkal, Provinsi Jambi, kami punya guru pengasuh pondok pesantren tempat ulun mengajar. Itu kalau beliau bercakap sejuk hati. Masih ada kasetnya lagi. Kalau dituruti cakap sidin menularkan barakah. Ulun bulik dari Pekalongan, Jawa Tengah, mondok di sana ulun tahun 95, bulik tahun 95. Sekalinya dikirimi surat ulun, disuruh ke Kuala Tungkal. Ulun ni berdiam di kampung asalnya. Kuala Tungkal tu Kabupaten Tanjung Jabung Barat. Ulun berdiam di desa, di kampung, di Padang Piai, nang banyak warik tuh. Ulun ni dilihat saja kayak orang kota, padahal orang desa. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Penampilan kota, padahal desa ulun. Dikirim surat, tulak ulun ke kota. Sekalinya sidin bepadah, jar sidin ikam guru mengajar di pondok Al-Baqiyatus Shalihat namanya. Hanya 2 tahun dibuka, santrinya hanya 34 orang. Beliau Tuan Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datuk Ismail di negara makamnya. Sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Itu kalau bercakap luar biasa, sejuk hati. Yang pernah merasakan, ulun bepadah awan sidin, jar ulun kada bisa membaca kitab ganal. Uja sidin, ayuha kada ganal kada kitabnya, tulak kada bisa ulun baca kitab, kada bisa. Sekalinya mengajar kelas 1 sanawiyah ulun Kamarian Sanayan, yang dibaca kitab Nahu Jurumiyah yang berterjemah bulang dok. Habis 1 bab ulun membaca, kada ulun tarangakan gede. Bingung santri, kenapa guru ni kada menarangakan? Kayak apa ulun nak narangakan? Ulun aja kada paham. Sekalinya 2 hari kemudian ada orang kunjungan ke pondok kami, hendak melihat kemampuan santri membaca kitab. Ditampilkan santrinya haloi rendah nang dibaca kitab I'anatul Talibin jilid 2. Maka yang menunjuk tamu itu bukan kita milihkan. Sekali membaca mancaracat, maka kada berbaris kada berterjemah pulang. Ulun begamat mengilar dasar kosong kitabnya. Ma pikir hati ulun, nang ini nang dilajari. Ini sama ikan cimpakol melajari buaya bakunyong. Tapi bingung ulun, bingung lagi yang ngetes tadi. Pikir yang ngetes tadi, ini baru muridnya, kayak itu hebatnya, kayak apa gurunya nang di sebelah tadi. Padahal bungolnya minta ampun. Tapi ulun menuruti cakap sidin, alhamdulillah.
laki bini ulun mengajar di situ. Ulun bujangan mencari guru bibini, muridnya hanya berdua bibini. Lalu dapatlah perempuan tamatan dari pondok pesantren Jawa Timur. Dia gadis, ulun bujang. Akhirnya dijodohkan, menikah, beranak. Anak pertama ulun kirim ke Jawa Timur, bulik mengajar juga di pondok tuh. Minantu ulun kirim ke Pekalongan, bulik mengajar juga di situ. Ading ulun sekong, padahal ulun kada bisa karena umpat cakap sidin, maasi awan sidin, maagungakan sidin. Alhamdulillah kawa ulun membaca kitab sampai kelas 3 aliyah. Itu namanya menularkan manfaat. Uja sidin ayuha turuti cakap sidin tuh, ketularan manfaat. Ulun suatu saat ditelepon sidin, jar sidin guru tulak ceramah menggantikan ulun jasidin. Sidin kan diinta ceramah, jasidin kata kawa sidin tuha sudah. Lalu ditelepon ulun gantinya awan anak sidin yang sekarang jadi pengasuh sama munduk on ulun di Pekalongan. Jam 6 tulakan dah. Ulun kada bisa kena disuruh sidin ceramah tulak. Sekalinya alhamdulillah berkah menurut cakap sidin, jangan mengaciwakan sidin. Alhamdulillah sampai wahini ulun jadi penceramah. Kada terbayang ulun bisa ceramah menembus malam kemarin, malam semalam kada lawas belum ceramah di negara dekat makam nenek sidin. Itu berkah menurut cakap ulama warasatul ambiya. Datang pepagian sidin betungkat, jar sidin ikam berjual kue supaya santri berbelanja kada keluar. Karena kalau santri berbelanja keluar kaina berhamburan kemana-mana, belelah ke pasar. Lalu ulun menyuruh kakak ulun baulah wadai, ulun yang berjualan. Sekalinya abang ipar ulun datang membawakan wadai pepagian pakai sepeda tinjak. Sekalinya dibuka wadainya cangkuduk pisang. Cangkuduk pisang itu pisang ditumbuk, ayak akan tapung, disangak karinjing, masak cangkuduk ngarannya. Berdua beading awan limping, memarinaannya amparan tatak, adonannya lebih kurang aja. Ini kan kue nang kada bakalas. Cakainya berjual kue gambung mantap jo sedikit. Orang segagah ulun nang dijual cangkuduk, apa kata dunia? Cakainya apa gambung wajar. Gambung tu kan kue nang bekelas. Kue paling jagau kue gambung. Kue gambung tu diapai orang aja tetap gambung. Dijajak orang remake jadi limping tetap gambung. Direndam ke banyu rakai tetap gambung. Sekali gambung tetap gambung. Ini nang dijual cangkuduk. Jadi ulun tambahi berjual nasi bungkus, tambahi berjual bubur kacang. Ulun tunggalakan duitnya. Alhamdulillah barakah karena menurut sidin. Tahun 2005 ulun kawa menunaikan ibadah haji ke tanah suci, laki bini pulang. Hasil berjual bubur, awan wadai, awan nasi. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sebenarnya ulun, bukan Haji Sulam. Cuman sutradara kada tahu. Cakanya tahu ulun yang main film tuh. Kalau ulun main film, ada harapan lagi jemaah sini kawa mau undang ulun. Ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman inya kada tahu. Makanya kalau kita menurut cakap sidin,
maagungakan sidin, maandak sidin di hati, maka beruntung kita. Maka kita memperingati haul Abah Guru Sakumpul, meletakkan sidin di hati kita, jangan pernah hilang. Apa sebab? Karena ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ujar Nabi, ada nanti kalangan manusia yang masuk ke dalam surga majjanan, cuma-cuma, gratis. Kalau menurut hitungan, kada layak orang ini langsung masuk surga, kada layak. Dosa banyak, amal sedikitannya, dosa nyambeti orang aja kada kehitungan. Jar kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang suka menyambeti keburukan orang biasanya lelakian, tapi kada beretaan, cuman biasanya lelakian. Kalau bibinian memang sudah bawaannya jisidin. Amun kita nih jalur hisab tipis harapan hendak langsung masuk surga. Tapi kenapa orang ini dapat jalur khusus bisa masuk ke surga itu kenapa? Kita nih kalau jalur khusus aman, jangankan di akhirat, di dunia dia kalau dapat jalur khusus aman. Ulun tahadus bin nikmah, ulun hari Ahad pagi masih ada jadwal di Anjir, sedangkan hendak ke Sakumpul. Kayak apa? Ada punya usul, diginsel aja jadwal tuh. Ulun hendak mangginsel, kemana mangginsel? Jadwal penuh, hendak dibatalkan kayak apa? Sedangkan ulun hendak haul Abah Guru. Kalau undangan dibatalkan, bertentangan dengan sidin. Kalau kok kada kawat tambus masuk, ulun suah bang membatalkan undangan karena hendak berangkat ke Banjarmasin. Kalau ulun ceramah malam tuh ada kawa guring ulun, kaina jam 1 berangkat ke Jambi, jam 6 terbang. Jadi ulun hendak berangkat lebih awal ke Jambi, jadi kawa guring di Jambi. Jadi ulun batalkan. Sekali sampai ke Jambi, menginap di rumah orang, sekalinya di bawah kekanakan begadang, begitar semalaman kada kawa guring. Nah, kan? Kenapa? Karena Rasulullah kada katuju mengingkari janji itu. Sidin kada katuju mengingkari janji, sudahnya kina kada kawa masuk. Undangan batal, masuk ke dalam kada kawa. Pikir hati Abah Guru Sakumpul tahu aja. Ulun hendak ke situ tahu aja. Ulun tetap ceramah. Azan zuhur ulun masih intang jerambah berito dah. Ujar orang dah ada harapan lagi hendak masuk. Ulun gak ada peduli. Pokoknya tarus jualah motor dah. Sampai di Banjarmasin orang menggalur di mana-mana makan gratis tuh. Makanya kalau ada di berita malam itu 3 juta yang hadir bujur. Ulun menyaksikan, ulun mairit dari Jambah Berito tuh ulun beiringan wan orang padat sepadat-padatnya. Masuk pulang simpang Banjarbaru, kada kawa lurus ke sana padat, menyimpang ke kanan. Alhamdulillah sampai di perempatan mobil kada kawa lagi, singgah parkir. Turun ulun banyak nang pinandu. Imbaham ulun kana serbu. Perilawan, ayo guru, biar kami maatar jalur khusus kita masuk ke dalam. Amanlah saya. Nah, makan hulu di situ. Makan nang apa namanya? Lauk ikan asin talang bemasak belemak. Signal ke dada, kada kamu hubungi ke dalam. Sekalinya pas ada signal masuk ke HP, menghubungi. Ada pengasuh pondok pesantren di Kasungan,
itu yang menjemput pakai baju relawan, pakai kendaraan itu 5 kilo kok itu padat dengan orang, cuman orang belum dudukan. Munnya sudah hendak maghrib, ada mungkin mau orang dudukan karena masih berdiri kan bergerak masih, walaupunnya padat tapi bergerak masih. Lalu bisa masuk Honda, disisihkan jalan sampai ulun ke rumah guru Pahrin. Sampai di situ istirahat jam 5 lewat baru turun masuk jalan khusus, dibawa relawan sampai di Muhara, dibisikakan ulun minta masuk, dibuka langsung masuk ke dalam. Kenapa bisa masuk? Karena jalan khusus. Kalau kada dapat jalan khusus, jangan harap hendak langsung masuk. Di akhirat apalagi, di padang mahsyar yang luas orang sebanyak itu, kalau kita jalur hisab tipis kita, maka kita bertawasul hendak jalur khusus. Mahauli sidin ulun kirim Fatihah benerai supaya dapat jalur khusus masuk ke dalam, kabul hajat nyaman. Di akhirat kalau kita nih dapat jalur khusus bersama sidin, aman hisab, maka itu kita mengadakan haulnya. Lalu ditanya Nabi, siapa yang dapat jalur khusus ini siapa? Manhum ya Rasulullah, siapa mereka yang dapat jalur khusus masuk surga? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, yang orang itu di hatinya bertahan, tetap menjiwa mencintai ulama. Apalagi beliau banyak karamahnya. Kalau sidin kada ulama warasatul anbiya, mana mungkin orang datang sebanyak itu. Yang mengiringi ulun dari Jambi pakai mobil pribadi, puluhan mobil yang berangkat. Ada yang membawa anak haloi, hendak terpingsang-pingsan sampai di Palembang, ada kawa meneruskan perjalanan, pindah ke bandara pakai pesawat, anak tergering-gering kada peduli, sampai juga akhirnya ke Banjar. Belum lagi nang pakai mobil, nang pakai bis ganal, nang kami di Kuala Tungkal, pastilah orang menabung. Kalau bukan ulama warasatul anbiya, mana mungkin tergerak hati untuk hadir. Maka kita yakin orang nang kita hauli ini adalah ulama warasatul anbiya. Karena kita memuliakan, maka kita sungguh memuliakan Allah, sungguh memuliakan Rasulnya. Maka tempat kita di dalam surga yang penuh nikmat. Alhamdulillah. Ada jalur khusus, ada. Ulun ada tetamu di dalam kitab Matlaul Badrain, di dalam kitab Kasfatul Ghaibiyah, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Jangan salah, 3 ulun tetamu kitabnya. Cerita yang bersamaan. Kaina ada kalau dalam kitab Matlaul Badrain seiring dengan hadisnya. Kaina ada di akhirat orang nang dihisab, kemudian diputuskan masuk ke neraka hulu, hanya ke surga, tapi belum lagi digiring. Jadi begitu sudah diputuskan, ini menurut amal mestinya kalau tidak dapat jalur khusus maka dia ke neraka hulu. Begitu hendak digiring ke neraka, Allah menyuruh malaikat, menugaskan malaikat untuk menanya orang nih. Tanya, hai malaikat, selama hidupnya di alam dunia pernahlah duduk kumpul di majelisnya orang alim, di majelisnya orang soleh? Kalau pernah, dosa diampuni berganti dengan rahmatnya, giring ke surga bersama orang soleh, maka untung kita. Makanya acara haul itu orang berhimmat datang, karena itu kumpulan orang-orang soleh, ulama-ulama banyak. Ulun masuk ke musalla tuh,
asa di Makkah ulun, asa di Madinah, melihat pakaian para habaib, para kiai mamutih dalam tuh, asa sembahyang di Makkah ulun. Nikmatnya bukan main, itu kumpulan orang soleh. Makanya orang terabangan, walaupun tiket mahal kada masalah, nang penting pernah berkumpul dengan orang soleh. 3 juta orang, itu orang soleh di dalamnya paling kurang 1 juta orang. Kita belum soleh, tak kumpul di situ, masih tukang bagi nasihat, kapit-kapit tukang jaga parkir, tapi tak kumpul. Itu menyebabkan dosa diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Rupanya kada suah juga orang rame setahun sekali berkumpul, ulamanya kada kepingin hendak berkumpul, makanya kada ulama pulang, bicaranya ulama kada papai. Sekalinya tanya nang kedua, pernah dak makan tak imbai awan orang alim? Munnya pernah makan tak imbai awan orang alim, dosanya diampuni ganti dengan rahmat. Makanya ulun paling ketujuh makan sehidang awan kiai waktu mundok tuh, apalagi parut lapar, karena kiai kan kada banyak makan, ulun lah yang mangguhitnya. Ulun pernah puasa putih 3 hari, hari terakhir dipanggil oleh kiai pergi undangan jam 4 petang dah, timbah asar, masuk ke dalam mobil. Sekalinya kiai ulun ba-4 bading alim semuanya. Ada 1 ketua moy berlima, ulun berdua santri masuk ber7. Sampai ke tempat sekalinya haul para habaib, para alim ulama, para habaib terkumpul, termasuk mertuanya almarhumlah Habib Tahir Tegal, Habib Ahmad bin Habib Ali bin Habib Ahmad sahibul haul Pekalongan 14 Syakban. Ulun pas hadap onsidin, timbah bertahlil surungi hidangan. Di Jawa tuh kalau makan sehidang asli nih talam nih bang, nasi ditalam, kambing ditalam, tapi ganal pada gini. Berarti ulun nih berhadapan makan sehidang awan sidin, setalam bakucau baimbai. Ulun puasa 20 menit lagi buka puasa, bingung ulun. Bila ulun bertahan mahadang buka puasa, luput sehidang. Bila ulun sehidang batal puasa, bingung ulun, puasa sehidang, puasa sehidang. Tapi kira ulun kalau puasa bila-bila kawa makan sehidang, kapan lagi kesempatan kada datang 2 kali, ulun guhit lah makan sehabis-habisnya. Kawan ulun mengibit dari samping, kada peduli, nang penting ulun makan sehidang awan sidin. Biar nanti kalau ditanya pernah dak, pernah, apalagi sahibul wilayah, itu nang kita harapkan. Kada suah juga makan sehidang. Tanya yang ketiga, pernahlah sekampung jadi ya. Makanya kita di Kalimantan nih hitung sekampung orang alim untung banget. Pian begana di Kalimantan untung sudah banyak orang alim di sini. Jangan lagi pindah kemana-mana, apalagi pindah kami di Tungkal kada usah, ngalih kami Maharagu berdiam aja di sini. Kami di sana kada pati ada, di sini banyak sudah. Sekampung kada pernah juga. Sudahlah. Tanya yang keempat, pernah dak mencintai jadilah, menghargai, menghormat, memuliakan orang alim jadi ya. Cinta dengan orang alim, bukan hanya satu, semua orang alim jangan dibedakan. Kita sayangi semuanyaan. Rupa kada juga, kada dak. Yang terakhir sangkut, tanya lagi, ada dak mencintai orang yang cinta kepada orang alim? Di sini aja sangkutnya, akhirnya masuk surga bersama orang alim. Makanya ulun ketujuh, bila ada undangan di Banjarmasin, di Kalimantan, ulun ketujuh berangkat ke sini, bukan berarti ulun menganggap pian mahajatkan ulun kada, tapi ulun nang berhajat awan di Kalimantan nih, supaya ulun dapat barakah. Bukan ulun memberi berkah kepada pian, tapi ulun hendak dapat barakah. Karena di Kalimantan ini banyak orang-orang alim dan banyak muhibbin abah guru sekumpul banyak. Ulun beberapa dapat bertemu dengan tuan guru
muhibbin abah sekumpul, ulun kagum, ulun sayang, ulun cinta. Mudah-mudahan ini menarik sampai kepada beliau. Ini aturannya ulun bulik hari Selasa tanggal 6 Februari, masih 13 hari lagi. Cuman ada muhibbin abah go sekumpul di pelai hari. Biasanya Sidin mengadakan haul. Kemarin di Sidin pernah 17 ikong menyembelih sapi. Ulun ditahan. Ini Sidin muhibbin sungguh dengan beliau, maka ulun mahihakan. Ayuha kada papa. Ancaman ulun istirahat hulu semalaman di Kuala Tungkal, hanyar nyambung pulang ke Riau sana. Tapi ini kada kau istirahat langsung rena. Bila mendarat di Jambi langsung mulai jadwal di sana pulang, kada istirahat. Kenapa? Karena Sidin muhibbin abah guru sekumpul, ulun menghargai Sidin seakan-akan menghargai guru sekumpul, menghargai guru sekumpul seakan-akan menghargai Nabi, mencintai Allah, tempatnya jalur khusus menuju surga. Amin Allahumma amin. Demikian saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.